Цо нухалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ГӀаишате бицун букӀана цо къиса, цо хабар. Тарихалда жанир Абу ЗаргӀги Умму ЗаргӀги абун цоцазде кутакалда рокьулел рукӀарал чагӀи, гьезул къиса буго тарихалда тӀахьазда бицараб. Гьанже гъолъул къиса бицунеб мехалъ, ГӀаишаца гьикъулеб буго: «Я Бичасул Расул, Абу ЗаргӀ щив кколев, Умму ЗаргӀ щий кколей?» – абун. Гьеб мехалъ аварагас бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелъул къиса халатаб буго, къокъ абун абун тела. Цо нухалъила 11 чӀужугӀадан данделъанила, гъол чагӀи рукӀанила халкъалда гьоркьо цинги рос-лъади абун цоцазе рокьулел, цинги цоцазда гьоркьо гьуинлъи, цоцазул тӀалаб бугел рос-лъади абун 11 хъизан-рукъ букӀанила, гьай 11 чӀужугӀадан данделъанила цо нухалъ жодор росабазе сифат гьабизе, жодор росабазе рецц гьабизе. Гьелдаго цадахъ гъол гьеданила, гьересиги бицинчӀого тезе гъой 11-его чӀужу. Гьанже щиналъ цинги бицанила жиндир кутакалда росас жиндие гьабулеб хъулухъги, росас жиндие гьабулеб тӀалабги, росасе жий йокьулеб куцги кинабго бицанила киназго. Гьанже Абу ЗаргӀги, Умму ЗаргӀги, гьанже гьалде, гьай Умму ЗаргӀалде ирга щвараб мехалъ, гьалъ абунила жинца бицинарал росасул хӀакъалъ. Росасул хӀакъалъулъ бицине лъугьанани, дун хӀинкъун йиго, бицине лъангутӀиялъ росасе гӀайиб гӀунгутӀи ккеладай дир рахъалъайилан абун бицинчӀила гъолъ. Ай, гьедигӀанги жий росасе йокьула, гьедигӀанги росас жиндир тӀалабги гьабула абун абунила гъолъ. Гьанже гьаб кинабго къиса бицун хадусала, аварагас абулеб буго ГӀаишатида: «ГӀаишат, дун дуе вукӀанила гӀумруялда жанив», – абулеб буго аварагас лъадиялда ГӀаишатида, дов Абу ЗаргӀ Умму ЗаргӀие вукӀарав киниги. Гьанже гьенекке ГӀаишатица данде гьабураб жаваб. Гъолъ абулеб буго: «Я Расулаллагь, бал анта хайру мин Аби ЗаргӀин». Я Бичасул Расулилла, мун дие лъикӀав вукӀанила дов Абу ЗаргӀ Умму ЗаргӀалде вукӀаралдасаги лъикӀав. Я гъолъ, я аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цоцадехун букӀараб рокьи бахчулароан. Бахчизеги кколаро гъоб росабаз. КъватӀиб бицине магӀна гуро гьалъул кколеб. Жидедаго жаниб цоцадехун бугеб рокьи, цоцадехун бугеб гьуинлъи каламалъ загьир гьабизе ккола, бицине ккола. Гьеб жо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиб цинги суннатги букӀана.